Ekirugo kyobo gavana kurwase county ya Kisii Chris Obure niganyara kumira na amenyukurwa ensemo yabo kitendere gotoka ime ya mwachoge chachiri tukulia lero abwasanyara kuwa boliko mubwati siya sobo choryobo nebole busiya sogo chikowo mugavana we county ya Kisii nigo chinga kechi Obure anyara kagote yabuna abantu anena abana siyasa bagendere kuraliyo murembe karakulyobo chori bogendere tukwaliganirwa obuna omulikeito Mildred Mumanyi agotumanya amatuko emyayemo emerongene netatu atigaire bochibo bochori obonene ase abana siasa ao bagendrete kwiroberia boikeranu gochia kuria ebirogo ao byoburai ensemo yabamenyi kurwa ebunge yabo machoge chache eward yabo chitendere e county ya Kisii nigo besokirie gochia kumusira Chris Obure uyo okuria ekirogo kyobo gavana ase abairaneirie ngambu ya mono ase okona chokwo na kugania omorembe na maskaniko bao aya twagambire bona ikirane nire ngategete goteba igentekere na sonsi tutwara omurembe tutware oboitongo tusikane buno mugusi togende bosie step ase step buna abantu abamo ikira kigentekerene ngosaba in particular abatorese ese egonda ya Azimio tuichamo tuirwa sekirenjera torenga twakeire Raila Amolo Odinga Chikura abe president yetu ya Kenya okobwaterana na kukuragere abantu bachore abaraya baya ase ebirogo buna obochumbe nebinde nigo omokonyo ye William Baka aboliri abantu gochamo elinde kubachora egento twabwatere korusi bare muna time yake kugamba egento ge kugamba leadership qualities ntubwate leadership qualities echibaganitie bamanyete egocha gosukia osongo motwe ndengi banyorire muna kubwate kana muna bakwanire gocha sigo muna twabategerera baitabire kotoachi kura chiabo kwa sababu banyorire ntubwate a track record yebintu twakorire gocha gatia bamenya abo baikirana ase omusangerekano yo na baroboni go barwa amagania abo na gotebanga mbachie komwa amagoro Obure twamoitabire atwamoira mangana kuno mugabana oitogo chikobo Kisii County 2022 nonya abantu bagonye kumurama buno ogotire so mubere lakini kebirengereri isizoba songo chitore ko mochagua buno gavana yetu ya 2022 na kubwa mono ntubuna abantu babo chitendere toitaberanire amangana age onese kaulia ya moto atebanga ntubwaterane nere asengencho amagendero tutagete Kisii County yeito abantu baminto tate goteba buna oyo no muntu ore sober minded na anda maene botambe gentago kwana nonye koru magega igago kwana egento na ande gente kyoge kora Gingo reporter yegeta seni Kiandizi TV iliyetaliane Mildred Mumanyi.